Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auda penonton bertemu kembali di dalam rancangan iInfo. Minggu ini kita akan membawa Auda untuk mengenali lebih dekat mengenai dengan tugas dan tanggungjawab seorang jurumasak ataupun lebih-lebih lagi dikenali dengan chef. Jadi selain membuat resepi, menentukan dan juga menakar bahan-bahan masakan, chef juga menyajikan suatu hidangan dengan cita rasa yang terbaik. Dan bukan saja soal rasa, tetapi juga melalui tampilan dari masakannya untuk harus terlihat menyelerakan. Jadi bersama saya hari ini di dalam episod iInfo adalah Chef Q. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. How are you today, Chef? Nervous. Baik, jadi di dalam episod kali ini saya akan menanyakan beberapa soalan mengenai dengan career ataupun bidang yang Chef Q ceburi. Jadi sejak bila Chef Q berkecimpung dalam bidang menjadi jurumasak ni, Chef? Okay, start business masak ni when I was 19 years old. 19 tahun bermula daripada berjual kuih muih, nasi bungkus ke office, workshop, muda masa tu. And then pergi ke workshop, katuk pintu, tanyakan orang office. Tanyakan orang office, kita mau nasi bungkus, kuih-kuih yang ku jual. And then orang kata, cute je anak ni. Apa ni? Diorang ingat my parents punya business. So terkejut lah orang, I think we should try. Dorang beritahu dorang punya colleague. Then dorang agak my car because the food is inside my car. Okay. Then dorang balik lah. Dorang kata we should try lah, cuba. Jadi sebenarnya bukannya parents Chef Q yang memasak semua. Bukan. Jadi pukul berapa Chef Q bangun tu pagi-pagi? 2 pagi. Jadi 2 pagi setiap hari selama 11 tahun itu Chef Q bangun. Indah pulang 11 tahun itu kali ya? 11 tahun, 2 years. 2 years, okay. Almost 2 years lah. Almost 2 years. Jadi Chef Q bangun pukul 2 sekalinya sendiri memasak tanpa pertolongan daripada orang lain dan ke office mengatuk pintu office. And hon, okay. my trademark, dorang tahu tu kalau siapa yang datang, siapa si Kayum yang datang, Chef Q tu, Chef Kayum kan. Apa ni, my horn bunyi tet. Okey, ada signature horn je. Okey. Jadi adakah Chef Q ingat apa kek yang pertama Chef Q buat? My kuih actually. Okay, kuih yang dorang suka, wonton chicken. One of my followers kalau lihat live ni pernah DM bila lagi ada chef apa ni wonton chicken tu. Jadi wonton chicken ni is one of your signature dishes yang dari dululah chef buat. Selain daripada wonton chicken, apa saja lagi masakan-masakan yang Chef Q pernah buat ataupun barangkali yang dari dulu Chef Q buat yang masih ada sehingga sekarang? Okay, di KB memang orang itulah yang terkenal kitiau lah. Kitiau Chinese wok hei lah. Memang orang kalau di KB orang akan tahu siapa apa tu Chef Q punya kitiau. Orang panggil kitiau kalau jumpa si Kayum kitiau si kitiau ni. Ada muka-muka kuitiau kali sudah. Baik Chef, tapi kalau sekiranya bagi saya kalau sekiranya dari umur 18 tahun itu kan start memasak, dari mana Chef Q tahu resepi itu? Dari mana ia bermula mendapatkan resepi itu? Because I love to buat eksperimen di rumah, masak untuk my wife kan. Macam my age 19 sudah kahwin, and then masak untuk ke dia, and then dia suka masakkan lunch untuk dinner. And then kadang-kadang my family datang ke rumah, dorang suka my masakan, try to masak and serve dorang. Then they love my food, and then they said why Yunda atau buat bisnes, jual, cuba. So yalah, at the time the first berjual masa tu masih kerja umur 18 tahun, bekerja as a rigger di company Swiber Offshore Construction. So as a rigger helper lah. And then at the time buat kuih, buat nasi katuk bagi arah the colleague lah. And then dorang suka, dorang kata jual esok. So I sell to them lah. Jadi dorongan daripada keluarga terdekat dan juga isteri dan juga colleagues lah tu masa tu. Baik. Jadi ada yang meminati barangkali tugasan sebagai seorang chef ni. Apakah kemahiran yang diperlukan ni chef untuk menjadi seorang jurumasak? If you love to cook and then you cook with love, InsyaAllah dah hasil lah tu orang akan suka. And then you try to sell, and then
InsyaAllah he can make a money lah. So yang penting walaupun bermula dari sedikit saja masak-masak di rumah, bagi-bagi saja orang, insyaAllah dengan dorongan itu boleh menjadi something big lah. Baik coach, baik chef. Jadinya bolehkah Anda ceritakan bagaimana detik-detik awal memulakan bisnes tadi? Adakah cabaran yang dihadapi semasa baru-baru memulakan bisnes? Okay, to be honest, as a 11 tahun full time as a businessman, struggle is real lah. So need to face it. Jadi jatuh bangun dalam 11 tahun tu puas merasai lah. My age 25, my restaurant tutup. At that time ada 3 branch. So sampai memang dah ada duit lah, dah lagi ada duit. So I need to bangkit lah. And then yalah, I need to wake up. Apa yang ada at that time macam fridge in my kitchen, so I need to sell it, and then buat business lain macam join the KB Kucheria, jual air jagung, and then jual barang-barang online. Okay, so jadi cara chef untuk overcome cabaran-cabaran itu ialah dengan mencari cara lain. Barangkali dengan mencari bisnes online and then berjual di KB Cerianya tadi. Yes. Jadi, chef, kalau sekiranya orang-orang belia masanya, kalau sekiranya dorang menghadapi cabaran, walaupun indah sebesar mana, sekali dorang jatuh dan tersungkur, sebenarnya it's very difficult for them to get back up again. So, macam mana chef boleh selama 11 tahun itu overcome those cabaran itu? Macam mana chef bangkit semula setelah cabaran-cabaran yang tadi? Okay, for me, I remember this word, jatuh 7 kali, bangkit 8 kali. And then I always remember I got the kids to feed them. I need to work hard for them. And then my dream is big. So I need to work hard lah. So I cannot give up. Tidak boleh berhenti. I need to find other way. I need to lawan kejatuhan atau kegagalan itu, need to lawan, to wake up. Cari cara. Kalau mau cari cara, belajar marketing. You need to learn about the marketing. Okey. Jadi adakah chef juga pernah merasa seperti mana yang belia lain rasakan? Barangkali Indah mau lagi, nada semangat lagi untuk meneruskan bisnes ini? For me, never give up lah. Never give up lah. Jangan berhenti lah. Because for the 11 years dalam business, what I dream, I got it. I want car, I got it. All from the hustle, from the business. So it's nothing impossible for me. So you need to push yourself untuk naik lah. Jangan berhenti tengah-tengah jalan. Okay. So sampai sudah tengah, dia turun lagi bawah. Oh yes. So you need to climb. Jangan angat-angat ayam. Jangan angat ayam. Teruskan saja, jangan lagi alang-alang gitu. So, jangan lihat ke belakang. Ya. Goal di atas. Okay, goal di atas. Okay. So, ada soalan bonus lah dari saya. How far are you from reaching your dream? You say you have a big dream and you are working towards it. So, how far are you from that dream? 90% insyaAllah. Alhamdulillah. So you start from zero, yes, all the way up 11 tahun itu, trying to achieve your dream, and now you are 90%, you are 10% more reaching that InsyaAllah. goal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alang-alang sikit lagi, mudah-mudahan lah tercapai. Mudah-mudahan tercapai. Yeah. Okay, insyaAllah. Jadi penonton, ini yang hebat sebenarnya. Pasal tahukah penonton, selain daripada menjadi seorang jurumasak, Chef Q ini juga memiliki syarikat pembinaan yang lain yang lebih dikenali sebagai Q Construction. Jadi pembinaan macam mana tu Chef? Barangkali Chef boleh kongsikan bersama saya dan juga penonton di rumah. Okay, my construction company, development company lah, Q Abad Group lah. Kami servisnya membangun rumah, membuat plan, development, build tanah klien lah. So we develop lah on his land. So we selling the house juga.
Okey. Jadi bagaimana chef dapat membagi masa di antara dua tugasan ini? Sebab saya difahamkan bahawa chef bukan saja mempunyai dua perniagaan, bukannya saja Q Construction dan juga your restaurant, tapi juga online businesses. Jadi bagaimana chef dapat membagikan masa antara semua perniagaan ini sebenarnya? Okay, I always remember Jack Ma punya words, hire smart people. Hire smart people. Okay. So hire the people, smart people to manage my company. Okay. Yeah. Okay. So alhamdulillah jalan smoothly lah. Okay. Jadi dari mana mendapatkan smart people ni? Interview. Okey. Jadi dibukakan peluang pekerjaan itu kepada orang dan lokal. siapa orang lokal. Jadi fokus Chef Q di sini adalah orang lokal untuk membantu Chef Q sendiri. Jadi berapa kira-kira tu chef? Berapa orang yang masa ni Chef Q handle dalam businesses Chef Q ni? Okay, now I believe around 70 people working under me. From myself yang seorang dulu berjarah. Now 70. Jadi seorang saja berjarah tapi masa ni sudah 70 under you. Alhamdulillah, share rezeki. Kita share rezeki, alhamdulillah. So kita di atas saja memberikan arahan dan mencek kali jual macam mana memastikan mereka ni melakukan tugasan masing-masing. Alhamdulillah. Jadi bagaimana pula dengan saingan dengan pengusaha-pengusaha lain, chef? For me, dorang tu as my healthy competitor lah. And then yang ada some my friend yang very successful, the family very successful in the business. So for me, they are my motivation lah, macam how they can do it. So yalah, competition yang halal lah. Makanannya nyaman pula. I order ayam penyet buttermilk. Harganya pun bolehlah murah. Kita dikatakan murah. Tempat ni kalau bagi aku lah, ya modern pulang juga. Ada vibe-nya tu. Tapi macam ragat. Tempat ni dari kawan-kawan pulang juga. Jadi cakap-cakap, bercita-cita, macam nyaman lah tempat ni juga. Tempat dorang simpan secret dorang. Tapi aku tu kawan baik, orang baik lah. Dia bagi rokok. Aku minta bawa ni makan. Pandangan tentang tempat ini, ya vibe orang muda lah, estetik, lawak, colourful. Kalau makan pun fun. Happy. Kepada siapa-siapa yang akan mencubai makanan yang nyaman ini, boleh datang ke Chef Q Walk and Grill di Tanjung Bunut. Alhamdulillah selama ni sambutan kami sangat memperangsangkan lah, especially waktu malam dan waktu weekends lah. Orang banyak mengambil function, events, birthday dan anniversary apa tu lah, sambil membuat dekor apa. Pasal restoran kami ni banyak jual membuat packages, ada different packages untuk orang yang membuat sambutan-sambutan tertentu lah. Dalam jawapan chef tadi itu, saya mengambilnya sebagai Ketani memerlukan rakan-rakan yang boleh menyokong Ketani untuk maju dan juga rakan-rakan with a positive mindset. Sebab kalau sekiranya surrounding Ketani itu toxic dan barangkali surrounding Ketani itu toxic, Ketani tidak akan maju ke depan. Jadi saya ada juga satu lagi soalan bonus. Kalau sekiranya surrounding chef itu toxic, tidakkan Ketani kan buang kawan saja-saja, tapi macam mana chef overcome kawan-kawan yang toxic ini? Sebab akan sentiasa ada negative words atau negative perkataan dari orang-orang yang boleh menjatuhkan Ketani dan indah semua orang mau melihat Ketani maju. Jadi macam mana chef overcome that negative thoughts inside your head? For me, you need to focus yourself. Jangan sibuk hal orang lain. When you sibuk hal orang lain, you nak sukses kan. You need to you need to focus yourself. Baru tadi berjaya. Kalau tadi sibuk hal orang lain, sikit sibuk hal orang lain, sampai bila tadi nak maju. So, memang ada orang yang suka, memang banyak orang dengki what we got kan, tadi tercapai benda-benda macam ni. Tapi, yalah, fokus diri sendiri. Remember, dalam Islam pun dengki itu pun sudah salah kan. So, boleh tadi dengki tapi jangan dengki secara yang terbaik. Buat orang as a motivation to prove to believe yang tadi boleh naik, makin naik. Macam mana dia boleh berjaya, tadi pun boleh buat. So for me, focus yourself lah.
Okay, jadi fokus utama is yourself and maybe your family kali left jua. the negative people. Sebab at the end of the day, yang berjarih dari awal is yourself. Yeah, correct. Kita seorang saja yang dari awal itu. Jadi mungkin sebenarnya ramai penonton-penonton kita ni yang berada di mana sajalah. Ramai yang ingin ikuti jejak Chef Q ni menjadi seorang juru masak yang well known. Jadi boleh kongsikan ataupun berikan nasihat kepada penonton kita yang ingin mula berjinak dengan bisnes yang Chef Q ceburi ni. Okay, when you masuk ada dunia bisnes, especially if you love to masak, teruskan, and then struggle is real, you need to face it, and then jangan give up. Need to buktikanlah you can do it. Jangan terberhenti separuh jalan. Gagal bangkit lagi, gagal bangkit lagi. Yeah. Dan kalau ada yang kurang semangat untuk bangkit lagi, adakah nasihat untuk dorang-dorang itu? For me yang kurang semangat itu ada istilah ulang. Teruskanlah, teruskan. Baru step kedua, jangan berhenti di sana. Teruskan. Baru batu kecil saja. Macam-macam cara. InsyaAllah ada macam-macam cara. Okay. You need to wake up. Jangan terberhenti di sana lah. Kalau sudah rezekinya orang indah ke mana, tapi usaha itu penting. Yes. Okay. Jadi Chef, adakah Indah plan Chef untuk membuka bisnes baru selain daripada restoran dan juga pembinaan tadi yang kita ni ceritakan itu? So actually my planning tu ialah if you want to success you need to dream big and work hard. So memanglah my cita-cita tu banyak lagi yang belum tercapai. Contoh macam buka franchise Chef Q and Grill. My restaurant is Chef Q and Grill to open overseas lagi. Yeah. Then banyak lagi kan buka macam company yang lain because I'm pernah buat online business because I love to reselling the barang-barang. So insyaallah akan buka lagi kedai itu. So insyaallah banyak plan. Baik, insyaallah mudah-mudahan tercapai mimpi itu. Baik, udah penonton, jadi kita sebenarnya bebas untuk memilih bidang perniagaan yang ingin kita ceburi. Sama ada kecil ataupun besar, tidak perlu merasa terbatas dalam menjalankan apa jua usaha untuk meraih kejayaan. Sebab di mana ada kemahuan, di situ ada jalan, Chef. Yes. Baik, jadi itulah kita ni sudah berada di penghujung rancangan episod kali ini. Kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.